IL302 wireless doorbell. Pertama-tama kita pasang baterai di remote doorbell. Kita buka kabel baterai, pasang baterai, masukkan kembali. Gunanya ini untuk mengunci agar remote doorbellnya tidak terlepas. Masukkan baterai, tutup cover baterai, lalu selanjutnya pasang kunci. Setelah itu masukkan baterai ke loudspeaker. Tutup cover baterai. Sebelum digunakan, atur volume dan atur nada musik sesuai selera Anda. Contohnya, kalau untuk menggunakan remote, kita kasih contoh. IL302 wireless doorbell siap digunakan.